Bahagia, itulah nan dicari satiok urang di baliak pintu rumah tanggo. Tapi, sarik buliah larang basuo, sulik lah bana ka dapeknyo. Dima lataknyo bahagia tu, ya? Cari. Cari sampai basuo, intai dima inggoknyo. Sakadar manyingkok-nyingkok, insyaallah ayah sigikan. Danga tuturan sampai abih, simakkan kato ciek-ciek, rasio buhua ka dibukak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujuik ka pangulu, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun. Indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, dari ujuang lapeh ka pangka, dari tapi lalu ka tangah, ka tampek ambo maantarkan sambah. Kok indak tarangkek tarsusun jari, indak tasabuik tabilang tuah, taratok taimbau gala, ka ganti paratok pambilang gala, karilahan sajo pamanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau, jo maaf sambah dianjuang, ukua jo jangko kok talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Ayo manyong ko, Datuak. Alah nan ka manjadi buah parundiangan. Pihak dek badan diri ambo, timbua taragak jo takana, nak bakato baiyo-iyo, mangecek bamuti-muti, jo sugalo anak kamanakan di kampuang baiak di rantau. Iyo nan mudo salendang dunia, nan matah taruak ka gadang, sampan nan alun bamuatan, kudo nan alun bapulano, bujang nan dalam batunangan. Ka baliau sasaran tembak alamaik kato, barisi pituah jo nasehat, sabateh mungkin dengan patuik. Sawajah rundiang ka dikaka, iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonyo taguah, nan sandinyo mancakam bumi, gonjong manjulang-julang langik, rukun damai aman santoso, jadi sumarak dalam kampuang, tuah dek ibu dengan bapo. Ka bawah takasiak bulan, lahia jo batin salanggano, ka ateh tambun jantan, adaik jo sarak sabarumbuang, cucuran yo amat salamonyo. Dan bukanlah inyo rumah tangga, Mak. Rumah nan larak tangga-tangga, tiang condong badindiang, indak rasuak lapeh paran tagajai, tagak apolah ka gunonyo, antah ka sarang anai-anai, taseso urang sanagari. Ayo manyo baliau ko, Datuak. Bari izin ambo neh, Mamak. Mohon rila bakeh pangulu, ka tangah ambo samantaro. Nak diansua-ansua bangkalai, diusai sawah taruko. Tapi samantang pun baitu, Mak. Ambo ko bukan cadiak pandai. Alim bukan, ulama tidak, pangalaman bintang-bintangan, sakadar tahu dek manyimak. Sakalaik ambiak ka salendang, pambaok anak turun mandi, kain baturap batarawang. Jo adaik ambo mangapalang, jo sarak jauah sakali, ilimu bakurang-kurang. Mako dek sabab karano itu, kok singkek bauleh ko maah. Panjang bakarek, lamah batauah, salah basapo, batuka baanjak. Baanjak ka tangah kok nyo sipi, lah di tangah bapaliaro, di paga adaik jo limbago. Apa nan kini? Nyo barundiang siang baabih maso kueh, barundiang malam baabih minyak, barundiang di kaset baabih pita, ajo mapakaik ko maah. Parmisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Mano nak kanduang janyo ayah, anak nan sorang laki-laki, sumarak rumah nan gadang, harapan ibu jo bapo. Ansua-ansua kamari duduak nak, ado rundiangan ka disabuik, raik tasimpan ka dibokak, adok ka badan diri waang. Anak kanduang badan dek ayah, mudo sugiro mangalupak, awak ka jadi urang gadang. Ayah nak ingin bapitaruah, amanah kato jo nasehat, itu nan utang lahia batin. Danga diurai dipapakan, pahamkan wujuik hakikatnyo, taserak makanan piliah, cucua satitiak nak ditampuang, hanyuik tarapuang nak dipinteh, kampuangkan di sanubari. Satantang barumah tanggo nak, Sapakaik urang sabalik, samo mancari bahagia. Kayo lahia sanang di batin, jiwa tanang bariak indak, lapang taraso dunia nangko. Inyo nan murah-murah sarik, sampik lalu lungga batokok, dikaja makin manjarak, dicari larang basuo, hampia nan tidak baantaro. Tak ado sangkuiknyo jo sikola, banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando manantukan, rumah rang kayo lagu lagah. Bukan pulo rancak di roman, malah rumah tanggonyo bintang pilem, itu nan goyah rapuah bana, cah carai sabanta kawin, pasang nan urak-urak ungkai, jarang nan kaka sampai tuo. Sabaliaknyo nak, rumah tanggo urang musikin banyak nan rukun nan mandamai. Walau makan nasi babagi, pakaian seken barang rombeang, pondok usang rumah baseo, inyo bagalak-galak juo. Urang awam tamatan SD, adang tak tahu tulih baco. Iduiknyo santai tak manggintang, mesra nan bak parangko jo ampolok, anak cucunyo jadi urang sampai mati carai tambilang. Malah nan kimpuih nan cacek fisik, kurang langko anggoto tubuah, inyo nan buliah dapek sajo, urang lah leno mancarinyo. Banyaklah urang bateori nak, manyusun rumus jo kaidah. Katonyo, resep mujarab perkawinan indak lain adolah cinta. Cinta? Indak. Sabab hakikat cinto hanyolah khayal. Dia indah buat dikenang, tapi bukan untuk dipakai. Mako datanglah bandiang jo bantahan, tabuhua di rangkai kato, ceko tutua keceknyo. Kalau anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Ndak salah tu, ya? Indak. Iyo, baitu. Cubolah tanyo tukang pikek, nak. Di saat nalia turun malayok ka balam pikek, inggok di rantiang jarek gatah, sinan bana kambang rabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan, lah buliah apo nan dicito, buruang nan tidak baharago urang mamintak diagiahnyo. Kutiko maso pacaran, tataruang kaki si dia baguluik mancari ubek, diambuih dikusuak-kusuak, batu karekel dipungkangnyo. Tapi lah kawin lah jadi bini, di sinan juo tataruangnyo. Usahkan ka disilaunyo, kato pituro nan tadanga, upek carako basambuaran. Kama se mato kau, bajalan mancingangak, untuang dak jangkang dibueknyo. Tapek juo tutua urang bijak nak, untaian kato mutiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kecek urang awak, daripado makan lamang dalam rasian, rancaklah gabelo bisuak pagi. Nah, babaliak ka pangka kaji, bahagia, itulah nan dicari satiok urang di baliak pintu rumah tanggo. Tapi sarik buliah larang basuo, sulik lah bana ka dapeknyo. Dima lataknyo bahagia tu, yah? Cari, cari sampai basuo, intai dima inggoknyo. Sakadar manyingkok-nyingkok, insyaallah ayah sigikan. Danga tuturan sampai abih, simakkan kato ciek-ciek, rasio buhua ka dibukak. Takalo Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tingga baliau surang diri dalam sarugo tujuah pangkek, Taman Eden Allah namokan. Kabun nan endah tak bandiangan, elok nan bukan alang-alang, malaikat Ridwan manjagonyo. Babatang buah-buahan, basungai talago indah. Kok litak tingga manjambo, kok auih aia mambasuik. Angin barambuih mambuaikan, kicauan buruang manjagokan, tasintak bamain pulo, baitu sapanjang ari. Walau samantang nan bak kian, iduik Adam taraso cangguang. Bak makan saparo kanyang, sanang lai saleso tidak, sarugo raso kuburan. Apolah ngaran karanonyo? Dek duduak nan alun baparintang, tagak pun indak bapamenan. Awak sorang tongga babeleang, ilia lalu mudiak tak singgah, indak jo sia ka baiyo. Kok adolah kawan samo gadang, bakeh babincang jo barundiang, berbagi rasa kecek urang kini, Baralah ka gadang ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Di pado suatu malam, Adam tabariang surang diri, mato nan indak talalokkan, hempa suok ampeh ka kida, gilo dimabuak angan-angan, rasah diayun agak-agak. Mako bamohonlah baliau maso itu mamintak bakeh nan satu, jo tangih doa dilapeh, agiahlah baa surang kawan. Di tangah sapangga malam, kantuak tibo kuok mandatang, takulai mamaluak banta, lalok panjang balarai subuah, murai bakicau manjagokan. Mako baru tasintak dari tidua, heran tacangang Nabi Adam. Sia koh urang di sampiangnyo, duduak basimpuah di unjuran, lunak lambuik abuak tagerai, mamandang jo suduik mato, sambia sengiang galak tak sudah. Antah dari ma tu datangnyo, tibo suaro mangabakan, "Hei Adam Khalifatullah, ikolah nan angkau mintak, parampuan jinih urangnyo, Siti Hawa namo babari." Sinan takucap niniak kito, lalu manungkuik sujuik syukur. Alhamdulillah, syukurilah, tarimo kasih ya Rabbani, tarimo kasih nan pangasiah lagi panyayang. Ruponyo di saat talalok tadi, Tuhan ciptakan Siti Hawa dari patahan tulang rusuak sabalah kida tubuah Adam. Mako kun fayakun kato Allah, jadilah Hawa sakutiko kambalan Adam salamonyo. Dek arok bagak mandatang, geniang dek ulah ati gadang, tagarak tangan baliau handak manjamah Siti Hawa. Datang larangan managahkan, "Hei Adam, sakalipun inyo untuak angkau, tunggu dulu sintuah manyintuah sabalun nikah mahalalkan." Mako tarjadilah ijab kabul. Tuhan bana nan manikahkan, Jibril jadi walinyo, syahadat ka ganti mahar, barunyo asah rumah tanggo. Baitu tareh mangabakan. Nan bak cikarau dapek aia, curumpuik ditimpo rinai, sananglah ati kaduonyo, samo maukia manarawang, kasiah majalin bakulindan. Walau sarugo jo isinyo miliak Adam jo Siti Hawa, namun ado satu larangan. Apolah jinih larangannyo? Yaitu batagah mamakan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Usahkan ka mamakannyo, mandekek sajo diharamkan, baitu paringek dari Allah. Tapi dek rayu godaan setan, dek lamak umbuak ubilih, Hawa talangga jo pantangan. Adam pun sato tarambau, samo mamakan buah khuldi, doso lah nyato laki bini. Dek Hawa taluluah habih, mambuang satiok bulan. Dek Adam hinggo rakuangan, tasakek manjadi jakun, itu hukuman kaduonyo. Di saat kutiko itu datang kutukan dari Allah. Kaduonyo diusia tagak, dibuang dari sarugo, indak bakain salai banang. Adam talantiang ka India, Hawa tacampak tangah gurun, di sinan barunyo tobat. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, ya Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu, ampunilah kami, ya Allah, kasihanilah kami. Kalaulah tidak Engkau berkenan, celakalah kami. Sasudah ratusan tahun samo mancari bakuliliang marawuang sapanjang jalan, akianyo batamu juo iyo di Makkah, tanah Arab, di ateh puncak gunuang batu, banamo Jabal Rahmah. Artinyo, bukik kasiah sayang, sampai kini bisa dicaliak. Mano nak kanduang janyo ayah. Itulah tuturan tareh, uraian kisah jo riwayat. Sinan tabuhua kiasannyo, tingga dek kito mamahami. Adopun di antaro macam pangaja manjadi contoh jo ibarat, paliang kurang tujuah macamnyo. Manolah macam nan tujuah nak? Cubo simakkan jaleh-jaleh. Nan partamu, alah manjadi sunatullah sipaik bawaan manusia, iyolah raso kakurangan indak maadokan barang sado. Siko panuah sinan baluak, lahia jo batin tak satimbang, mintak diisi kaduonyo. Balanjuang cupak jo bando, rohani manuntuik pulo. Kasiah sayang ramuan iduik, cinto nan samo baimbauan, sinan sumarak alam nangko. Nan kaduo, bamohonlah hanyo pado Allah, mandoa lansuang bakeh Tuhan, jan sampai salah alamaik. Usah mamintak pado dukun, ka datu, ka paranormal, konon ka aruah urang mati, ka kubua bakaramaikkan, atau ka jihin urang aluih. Itu syirik tu mah namonyo, doso lah nyato tak barampun, narako jahanam tantangannyo. Nan katigo, adopun hakikat parampuan asa nan dari tulang rusuak, tulang malangkuang tipih pulo, liek nan anggan dipatahkan, elok-elok maluruihkannyo. Mangkonyo dari tulang rusuak, tandonyo dakek ati jantuang, lataknyo di sampiang badan, samiang indak carai tangga. Digungguang jo tangan kida, dipangku jo tangan suok, itulah sipaik dek pamimpin. Nyampang diambiak tulang pungguang, inyo tasisiah di bulakang, cayah lah raso tangguang jawab. Jokok dikarek tulang dado, padusi nak mandaulu, senjang taraju rumah tanggo. Konon tangkurak nan disaik, alamaik inyo mangapalo, awak diatur parampuan. Kalau diambiak tulang kaki, martabatnyo manjadi budak, panuruik ranah nan jauah, parancah luluak nan dalam, zalim namonyo laki-laki. Sungguahlah adil bijaksana Zat Allah Pancipta alam, indaklah mungkin dibandiang lai. Nan kaampek, kok baru sabateh calon, sadang nan dalam batunangan, konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja, main cacak, main galasau, dahulu jauah dari bajak. Sabalun maso kutikonyo mananti nikah ijab kabul, haram hukumnyo basintuahan. Mako, ibaraik kapalo jamba ko nak, saba-saba mancaliak gulai. Walau baa gadang saiknyo, rawik rancak baun mandayo, pantang dikacak, diparenai, mamacah buek tu namonyo. Pandang-pandanglah samantaro, lamo lago lai ka manang, kan awak juo nan ka buliah. Beko sasudah gala dilewakan, alek usai urang bi pulang, up to you bak kato awak lah. Itulah halal manuruik agamo, tasarah. Iko nan kalimo. Padusi rapuah jo godaan, pasak guyah kabeknyo lungga, mudah picayo muluik manih. Kok tasintuah dawai batinnyo, badantiang ka lubuak ati, rumik mamuta ka pangkalan. Dek sabab karano itu nak, paharek pagaran ladang, jan masuak taranak urang. Kok lah hanyuik baru dipinteh, tatumpah mangko disauak, itu karajo sio-sio, sasa nan tidak kaujuangan. Hati-hati jo aia mato, tabah-tabah mandanga rengek, itu sinjato urang padusi. Nyampang talampau kua jangko, balanjuang takaran cupak, pacik taguah gumpalan tali, sintakkan senjang ka nan bana, sinan bamain aka budi. Nan kaanam, santano awak sasek jambo, capek-capek mangumbalikan. Nyampang kok kaki nan tarancah, elolah langkah ganjua suruik. Salah ka manusia minta maaf, kupua ka Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa maisi, usah ditumpuak utang doso, jan pado batin diracunnyo. Sadangkan Nabi lai basalah, Rasulullah lai takilau, konolah umat di bulakang, tobat nasuha palipuanyo. Iko nan pangabisan, nan katujuah. Ibaraik di parjalanan, indaklah data salamonyo nak. Adang mandaki bukik tunggang, hari kalam ranjau basilang, tiok kelok titian lapuak, ujan labek galodo tibo. Ado kalonyo manajun panjang, kasiak badoro dipijakkan, suok kida ngarai mangango. Atau umpamo di palayaran, ombak gadang badai manggilo, kapa tirih pandayuang bilah, rintang dipupuik-pupuik aruih, pulau basarang jauah juo. Mako baitu pulo hiduik nangko nak. Kok lai yakin jo tawakal, tabah mahadang parasaian, insya Allah takuak pintu, sinan tabantang jalan rayo. Dek yakin Adam mancari, dek tabah Hawa mananti, di Padang Arafah basuonyo. Nan pangka garak jo usawo, mairiang pasrah lapang dado, Tuhan nan jangan dilupokan. Itulah anak kuncinyo, pambukak pasak jo rintangan, nak lapeh badan dari seso. Insya Allah. Kok tibo sudi siasek, kok datang tanyo dakwah. Apokoh arti parkawinan, baa garan bunyi daleanyo? Danga dek anak nyato-nyato, nak ayah curai ayah papakan sapanjang ilimu pangalaman. Nan disabuik jo parkawinan, indak lain indaklah bukan, barhimpun duo anak Adam dari urang balain jinih dalam ikatan hukum syarak, untuak saluran lahia batin sapanjang naluri sunatullah. Mako ujuik paham hakikatnyo, kok bahimpun duo laki-laki babaua samo parampuan, itu pasiak jalan manyimpang, bukan barnamo parkawinan. Kok tasabuik suami istri di lua akad jo nikah, kumpua kabau tu mah namonyo. Atau lai bana baijab kabul dibayia rukun saraiknyo, tapi kasiah sayang indak manaruah, silaturahim indak manyambuang, hilang hakikat rumah tanggo. Baitu syarak mangato, baitu adat mamakai ukuran martabat manusia. Mako dek kito umat Muhammad, nikah jo kawin itu sunnah. Suruhan nyato dek ugamo, nilai ibadah kanduangannyo. Dek sabab karano itu, masuak-i pintu parkawinan jo langkah sunnah samato, luruihkan niat nawaitu lillah, hanyo karano Allah, bukan lil hawa jo napasu. Salampih nan daripado itu, nak, sasudah suruah diamalkan, manfaat mairiang di bulakang, banyak akimah diradainyo, bak bilalang dapek basiang, paruik kanyang pangaja buliah. Di antaro banyak paidah, cukuik ampek ayah bacokan. Manolah macam nan ampek. Nan partamu, panyambuang sako katurunan, palanjuik rantai generasi. Nan kaduo, saluran libido naluriah, nikmat anugerah dari Allah. Nan katigo, manjadi bateh paradapan antaro hewan dengan insan. Dan nan kaampek, iko nan ingin ayah rantang, cubo simakkan jaleh-jaleh, ranuangkan bana dalam-dalam. Adopun manfaat parkawinan salua nan tigo macam tadi, iyolah pangipeh gajolak batin ka ganti tambang paso-paso, sahinggo nan lia jan tabang jauah, nan jinak samakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak, batin nan sajuak manyalasai, itulah nafsul mutmainnah, sinan hakikat bahagia. Dan itulah nan dicari dalam iduik, taga dek maha haragonyo. Baitu tutua cadiak pandai, baitu pituah guru-guru, utang di ayah manyampaikan. Mako dapeklah dimisa diumpamo, nak, baraso rumah tanggo sabananyo ibaraik tabek bagi ikan, aia kariang ikan sansaro. Istri dek laki-laki nan bak taraju tali tigo, nyampang kok putuih alang-alang, alamaik dialau dek limbubu, antah ka ma lah maraoknyo. Patuiklah agamo mawajibkan nikah kawin bagi nan mampu. Kok barek alun tapikua, kok jauah alun tajalang, disuruah puaso badan dulu, panyiram api dalam tubuah, jannyo tabaka kaimanan, mambuek bala dalam kampuang. Kalau dipikia-pikia bana, jokok diindang dipaberai tantang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggok barek tak mungkin dilimpahkan. Mangayuah biduak tangguang jawab bukan sahari duo ari, indak bamaso bakutiko, tapi salamo angok turun naiak, batehnyo liang pintu kubua. Cubo bayangkan, di sampiang mauruih diri, anak urang digubalokan. Dari baduo bakaduo urang, layia bakambang anak buah, baradai-radai ka bulakang. Samantaro mamangku anak kamanakan mintak dibimbiang, dunsanak disambia juo, urang kampuang dipatenggangkan. Namun anak bini bulek bulalin, tangguang jawab dunia akiraik, indak jo sia ka babagi. Samanjak baulua jawek, timbang tarimo jo bapaknyo, dicatat dek angku kali, bapindah baban ka awak, barek ringan musti disandang. Indak sajo minum makannyo, kain baju jo kalangkapan rumah sarato parabuiknyo, tapi baragam kandak jo pinto, cupak tatagak nak diisi. Itu baru nan tampak rupo nak, konon pulo bangkalai batin nan raik nan tasambunyi. Laku parangai jo karenah dunia urang nak sato pulo, banyaklah enjong saginyangnyo. Alun lai jo paja-paja, sikola jo pandidikan. Bali buku, baju saragam, SPP jo kurikuler, bayia taruih sanyanyek. Konon pulo nan lah kuliah semesteran, samaha bunduang batender mangko ka masuak, badak samponyo awak juo. Payah? Iyo payah. Paniang? Ndak paniang-paniang lai nak. Baputa bumi alah nangko, indak tahu siang jo malam, hujan ribuik paneh mamanggang, mangakeh tak buliah tempo, indak mangakeh tak mancotok. Sadangkan di sawah pangkua balabiah, di lapiak pinggan tak cukuik, awak sorang nan mandayuangkan.